Diyos maray na aldaw sa inyong mga tugang. Malud po kita para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast considered to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Second day prayer. God and Lord of the archangels, Thou who hast adored Thy beloved servant Saint Anthony with wondrous prerogatives, and hast chosen him to perform works of the highest degree of Thy greater glory and benefit of souls, I give Thee unnumbered thanks, the eminent wonders with which Thou did adorn and favor him after manner of the sovereign spirits. And I beseech Thee, through his intercession and merits, Thine to root out of my soul all errors that tend to blight it, if so that I may comply perfectly with the obligations of my state in life in which divine providence has placed me. Grant also that I may obtain that which I especially ask in this novena, if it be for Thy greater glory and the good of my soul. Amen. Responsory. If miracles you see to find, no death and error are confined. Their need is gone and demons flee. The sick are cured of leprosy. The fear of the past. The fury of sea is past and ransomed captives feed. At lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer, Saint Anthony. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious Saint, to Christ do pray us sinner, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy one on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. The gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor.
To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection and when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer, O Sacred Heart. Whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation, the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire, may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted to me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi sa katuninongan sa kinaban. Mahiherakon asin maunggayo na ama. Di ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Di pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaong.
Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog na butasan, na an sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos ni dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos Marina aga po sa indo mga tugangon yan, Biyernes, sa ikasyam na simana sa ordinaryong panahon. Sabay man po niya ang mga minasunod na pamisa. Pasasalamat, prayer for 22nd wedding anniversary of Mr. and Mrs. Entia sa Kagadan kan Entia family. Prayer for the gift of life of Jack Segara. Prayer in honor of the Most Sacred Heart of Jesus ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa espesyal na Kagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For fast healing and recovery from operation of Maria Cesarina Villafuerte, Canboras family. Special man na kahagadan kan ni Josel Asaytuno and family, ni Almira Binos. Prayer for family, friends, and own healing, ni Jenny. Prayer for safe travel of Ces and Ines. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan, ni dulot ni Rosie B. Sopardo Cantara and family, para sa kalag ni na Sinaida Asin Jose kan Entia family, para kay Romel Roderick, kan ni Rosana and Jam, para kay Eduardo, kan Mendoza family, para kay Rachel, kan Himor family. Prayer for 25th death anniversary of Florentina, ni Joyce A. Zarza and family, para kay Armando, kan Galicia family, kay Ruel, kan Dilima family, para kay Roberto Jr., dulot ni J. Ramirez and family, para kay Seninia Belen, Canboras family, para sa kalag ni Jimmy, ni Michelle and MJ Kililan, para kay Hercules Sr., Candy Guzman family, para sa kalag ni na Milagros Isidoro, Elizabeth, George, Jose, Josie, kan Fidelino family, para sa kalag ni na Flora, Rogerio, Henedina, ni Jose Malano and family. Prayer for death anniversary of Leopoldo, dulot ni Kim Riolo and family, para sa kalag ni na Felicissimo Jr. asin Eduardo Jr., kan ni Foster and Dean, para sa kalag ni Anida, kan Mendoza family, para sa kalag ni na Fidel asin Trinidad, dulot ni Joy, para sa kalag ni Mirna, dulot ni Anjanette K. Esquivel, para sa kalag ni na Melinda asin Eduardo, dulot ni Ines and Nolan Mayor and family, para sa kalag ni Dominador, dulot kan San Juan family.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, sa sinawiton niya to, an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, teripon po kita inot dahil inot na Biyernes kan bulan na Hunyo sa kaumawan kan mahal na puso kan satuyang kagurangnan. Ikadua, ay po ini ang second day kan satuyang novena in honor of Saint Anthony of Padua. Siring man ikatulo, ngunya na aldaw ang simbahan nagigirumdum nin sarong santo, si San Bonifacio, sarong obispo asin martir, nagdusay kan buhay duman sa Germany. Ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, ang banal na martir na si San Bonifacio, maginya mong parasurog, tanganing ang pagtubod na tinukdo niya sa nguso, asin pinatutuuhan sa dugo, pusog miing ti muson, asin sa makusog na buot, ipahayag sa mga gibo. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kanta taramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Aram mo kung ano ang sakong itinukdo, kung paano ako nabuhay, kung ano ang sakong katuyuhan sa buhay. Namasdan mo ang sakong pagtubod, ang sakong pagkamatinios, asin ang sakong pagkamuot, ang sakong pagsarig, asin ang mga persekusyon, patin kasakitan na duminatog sako, duman sa Antioquia, Iconio, asin Listra. Gabos na mga persekusyon, tinios ko, asin sa gabos na iyan, ililigtas ako nin kagurangnan. Ara mo man sana na ang si Isay mana buot mabuhay na maimbod kay Kristo, papasakitan. Mantangan mga tampalasan na putikon, maguurog sa saindang katampalasan. Madya sa iba, asin madaya sa iba, asin madaya sa saindaman sana. Magbaimbod ka sa itinukdo sa imo, asin tinutubod mo ang totoo. Girunduma kung paano mo maaaraman ang mga banal na kasuratan, pun kan ika aki pa. Sa banal na kasuratan, ika nakanuod kan kadunungan na nagdadara sa kaligtasan huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, pinasabong ng Diyos, asin mapapakinabangan na gamiton sa pagtukdo, sa pagsimbag sa salang katukdoan, sa pagtanos kan buhay ng mga tao, asin sa paghulit sa inda na maging banal. Ini ang paagi kung paano ang taong nadusay sa Diyos magiging sangkap asin andam para sa anuman na gibong marahay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Dakulaan katuninongan kan mga namumuot kan sa imong tugon. Dakula ang katuninongan kan mga namumuot kan sa imong tugon. Minsan dakol akong kaiwal nga nagpapasakit sako. Di ako nagsuhay sa imong mga pagbuot. An sa imong tataramon napapatindog sa katotoohan. An sa imong mga pagbuot magdadanay sagkod lamang. Dakula ang katuninongan kan mga namumuot kan sa imong tugon. Mga prinsipe nagpapasakit sako na mayo nin dahilan. Alagad ginagalangan ko an sa imong tataramon. Dakula ang katuninongan kan mga namumot kan sa imong tugon. Day nanggad sinda masising ko. Dakula ang katuninongan kan mga namumuot kan sa imong tugon. Nagahalat ako kan sa imong kaligtasan, kagurangnan. Asinan mga pagbuot mo sa kuyang inuutob. Sinusunod ko an sa imong mga tugon asin kabutan. An sa kong mga dalan yaon sa atubang mo. Dakula ang katuninongan kan mga namumuot kan sa imong tugon. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang pagtukdo sa templo, si Jesus nagsabi sa mga tao, taan mga eskriba nagsasabi na ang Mesiyas, aki ni David. Si David, sa pasabong kan Espiritu Santo, nagsabi, ang kagurangnan nagsabi sa sakong kagurangnan, tumukaw ka sa tuo ko, sagkod naan sa imong mga kaiwal, gibuhon kong tungtungan min sa imong mga bitis. Kagurangnan an apod ni David. Paano siya maging aki ni David? Dakul na mga tao duman, asin sa indang ikinaugmang maghinanyog ki Jesus. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. The month of June is the month of the Sacred Heart. Ang tuyo kan debosyon kan Sagrado Corazon, iyon na makaarog kita ki Jesus. Pero sabi ni San Pablo sa first reading, ang sisay man na nagsusunod ki Jesus, pinapasakitan. Those who follow Jesus, those who imitate Him, are persecuted, go through suffering, encounter challenges in their lives. Importante po ang mga kagabatan, kadipisilan, dahil dyan nagtatalubo ang tao. Igwa kitang inaapod na mga comfort zone. Sigurado po ako, aram tagabus ang buot sabihon kaiyan, a comfort zone is a place of familiarity. Sa comfort zone, namamatian ta na secure kita, tabis tutaan mga tao sa palibot, aram ta kung anong i-expect, aram ta kung anong gigibuhon ta, comfort nga ni, komportable. Bako pong maraot ang comfort zone. Gabus na tawo kaipuhan ang stable na pagkabuhay. Kaya ang pamilya, comfort zone. Ang harong, comfort zone. Ang nakasanayan mo ng routine, comfort zone. Importante na igwa ka ini. That gives us security and peace. Dai man nagtatalubo ang tawo, kung dai siya secure, daing comfort. Ang problema lang po sa comfort, iyon na, pag iyon na yanan sa imong goal, na ang tuyo mo, maging komportable.
Dahil kung magstay lang po kita sa comfort, daiman ning talubo. Isipon ta halimbawa ang mga manlain-lain na area kan buhay. Halimbawa, ang sarong estudyante, dahil nagtatalubo ang estudyante, kung pirmi lang ang gusto niyang lessons are the easy lessons. You have to challenge yourself with the more difficult lessons. Ang sarong musician, dahil man siya matalubo, kung pirmi sa nang gusto niyang kanta, pirmi sa nang gusto niyang skill, kay puhan mag-practice, kan mga bako siyang komportableng gawi, arog kan harmonizing, arranging, and others. Ang mga atleta, tamang-tama, ngunya na June, ang intention ni Pope Leo XIV para sa mga atleta. Nalugod daa ang sports, maging aagihan nin human growth. Iyo ini ang intention ni Pope Leo for June 2026. Ang atleta, dahil po yan nagtatalubo kung ang training niya, pirmi sa nang supasil. Sabi kan coach ko sa gym, Father, dagdagan mo naman yung bigat. Pag ang inaalsa ko daa, pirmi sa nang magian, daing talubo. Growth usually happens when we go outside what is familiar. Kaya nga ni, pwede tang sabihon na ang opposite po kan comfort zone is growth zone. What is my growth zone? Buot sabihon, sain ako nakakamati that I am being stretched? Totoo, sa growth zone, bakong komportable. Sa growth zone, naghahagad nin courage, igwang uncertainty. Pero sa growth zone, dyan nagmamature, dyan nagtatalubo. Ang santo na pigsi-celebrate tangon niya na aldaw, nasabutan ining marhay. Ang ngaran niyang original baptismal name is Winfrith. It's an English name, Winfrith. Namundag siya kan 8th century sa England. Naging monk, naging maestro, naging padi. Pwede ko naarog na sa nakainian buhay niya, komportable, nasa comfort zone si Winfrith. Kaya lang, ang Diyos may ibang plano kay Winfrith. Sarong aldaw, pinaapod siya ni Pope Gregory II. Sabi, Winfrith, can you go on mission? Can I send you to Germany? Kadakol na mga tawo duman, ang dai panadangog ang ngaran ni Kristo. Please go. Winfrith stepped outside of his comfort zone and he was given a new name. An apod sa iya kan Santo Papa, Bonifacio. Boniface. And Boniface left England, traveled to a land that is not familiar to him, went outside, went to his growth zone. Duman sa Germany, dakul siyang naimukna na manlain-lain na Christian communities. He preached the gospel. He trained the clergy. Pinakusog niya ang simbahan sa Germany. Kaya ang apod ta sa iya, Apostle to Germany. Masakit ang pinagibo kan Santo Papa. It involved risks and hardship and sacrifice. In fact, ipapagadan siya kan mga tao duman dahil pigre-reject nga ni ang teachings. That is why we wear red today. He was a martyred bishop. England was his comfort zone. The monastery, the teaching, the being priest was the comfort zone. His growth zone was being missionary. His growth zone was embracing what God was calling him to. Di man po kita magiging misyonero, kadaklan sa tuya. Pero bako yan ang lesson ngunya na aldaw. Ang leksyon sa tuya, iyo ini, inaapudan kita kan mahal na Diyos to be stretched, to grow, to leave our comforts. Magayon ang komportable, kaipuhan ta na komportable.
Pero paminsan-minsan ay lumalabas, pumupunta sa growth zone. Tibaad igwang hinahagad ang mahal na Diyos sa satuya, magpatawad nin sarong tawo, na dipisilon patawadon. Tibaad may tinatao ang Diyos na responsibilidad, na habutang akuon, ngunyan hinahagad kan Diyos, panindugan ang responsibilidad. Tibaad hinahagad sa tuya kan Diyos, na mas maging pasensyoso, mas matinao, durodagdagan ang oras sa pangadji. Tibaad may hinahagad ang Diyos sa tuya na habit na i-give up mga bagay na nagpupugol sa tuya na magtalubo. Gabus po kita may comfort zone, siring na gabus kita may growth zone. Anhapot, andam daw kita na maglaog sa growth zone. Are we willing to enter into it? Si San Bonifacio, tinutukdoan kita kung ano ang kayang gibuhon kan Diyos when we leave our comforts. Dahil duman, natutukdoan kita kan Diyos, pinapatalubo sa kabanalan. Hagadon ta sa misang ini, natukdoan kita ni San Bonifacio, na maging bukas sa pagtukdo kan Diyos, to be stretched. The heart of Jesus was stretched. The Sacred Heart was a heart that went out of the comfort zone. Kaya nga ni, sa imahen kan Sagrado Corazon, ang puso, yaon sa luwas. Nagluluwas ang puso. It goes out. It goes out of its comforts. It goes the extra mile. It gives more to others. Magilugod kitang siring ki Jesus. Dawa na sabi ni San Pablo, maagi kita sa pagtios. Sa pagtios, nagtatalubo ang tao. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pabanalakan sa imong bendisyon ang mga idinudulot ming atang, namantang ika ang nagtatao, magpalaad sa mo kaidtong init nin sa imong pagkamuot. Nahuli ka iyan, dinaog kan banal na si San Bonifacio sa gabos na pagsakit sa iyang hawak. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso,
Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabulos kan paladan na martir na si San Bonifacio sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo digdi sa daga, daing tapos na nagkukurahaw kan sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga pano kan sa imong kamarawayan. O sana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, si San Bonifacio, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo ni Jesus. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa aral daw, itaong sa miya unyan,
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot. Kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, na ang mga banal na misteryo na samong pinakinabangan, magtao sa mo kaining kusog nin kalag, na naghimo sa paladan mong martir na si San Bonifacio, na maimbod sa paglingkod sa imo, asin manggana sa pagsakit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ngunya na Domingo, iyo po ang solemnidad kan Corpus Christi, ipagsiselebrar ta ang komunyon, ang banal na hawak asin dugo kan kagurangnan, pakiimbitaran po ang mga kapamilya na mag-atindir kan Santa Misa. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan mga santo, bendisyonan po kamo kan mamumo to na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa paglingkod ki Kristo. Salamat sa Diyos.